Lamsogo jotono swkang siti Kokborok koktwmao tini norokni logi tongo ang Hiren Debbarma, tini ni Kokborok koktwmarok wngkha. Sal salbrwini bagwi chengwi rwkha Twiprasa dophani hukumu banitwi ter. Tini March talni 11 salmarini simi phainai 14 salmari jora tongnai o banik. Salbrwini bagwi chengwi rwjakha Tiprasa dophani hukumu mukumu banik tei ter. Tini March talni 11 salmarini simi phainai 14 salmari jora tongnai o banik. Tribal Research and Culture Institute bai luajijak songduk hukumu banik tei ter Agartala Astrobo thwng kholao songchajakha. Aro borom gwnang narwai wngwi manjakha Montri okra Biplab Kumar Deb, narwai okra wngwi manjakha ha tei a rimung tang bedekni montri NC Debbarma, narwai motom wngwi manjakha IAS D Darlong, achukphang wngwi manjakha bolong tei Tiprasa hamkrai tang bedekni montri Mebar Kumar Jamatia tei manjakha Tribal Research and Culture Institute ni dagiphang Dhananjay Debbarma. Chati mwchangmani bisingtwi banik chengwi rwkha manjari nokrairok. Kok narwkthani manjari nokrairok sakha. Sangduk takhuk bakhuk sangni hukumu tero ang norok jotono kha kaham tei hambai yapharo. O puila sangduk lukurokni thansa khulai aptai hai tero sangjak tha. Obo chini hosteni bagwi belaino kha tongthokmani kok. Sangduk bosongno sakao tisanani sarkar saktharmani phol wngkha o tero. O tero 72 ta juda juda stall phiyaknani bebosta tongo. Aptai hai tero Tripurani hukumu no mwthangwi tisanai. ত্রিপুরাতে এই নতুন সরকার আসার পর জনজাতি উন্নয়নে এবং জনজাতিদের সার্বিক উন্নয়নের জন্য কেন্দ্র এবং রাজ্য সরকার সমবেতভাবে কাজ করছে। যেমন আদরণীয় রাজস্ব এবং মৎস্যমন্ত্রী এনসি দেববর্মা মহোদয় বলছিলেন যে জনজাতির, যে রেজিস্টার্ড জনজাতি ত্রিপুরাতে 19 থেকে 20 হয়েছে, মানে কুকিদেরকেও এখন রেজিস্টার্ড জনজাতিতে ত্রিপুরাতে চলে এসেছে। স্পেশাল প্যাকেজ চেয়ে জনজাতি অঞ্চল উন্নয়নের জন্য এই রাজ্য সরকারই ক্যাবিনেট থেকে মঞ্জুরি করে কেন্দ্রীয় গৃহ মন্ত্রণালয়কে পাঠিয়েছে। 42টি দপ্তরের অনুশংসা করে এই সরকারই কেন্দ্র সরকারের কাছে পাঠিয়েছে। মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্যের নামে আগরতলা এয়ারপোর্টের নামকরণ এই সরকারই করেছে। মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্যের মূর্তি স্থাপন এয়ারপোর্টে এই সরকারই করেছে। ওনার জন্মদিন ছুটি ঘোষণা এই সরকারই করেছে। গড়িয়া পূজাতে 2 দিন ছুটির ঘোষণা এই সরকারই করেছে। প্রত্যেক সরকারি অনুষ্ঠানে রিশাপ পরে জনজাতিদের সম্মানকে সবার সামনে প্রস্তুত করা এই সরকারই করেছে। এখন শুধু সরকারি অনুষ্ঠান নয়, আমি অত্যন্ত খুশি হই যখন কোনো সামাজিক অনুষ্ঠানও হয়, কোনো এনজিওর অনুষ্ঠান হয়, কোনো জাগরণের অনুষ্ঠান হয়, তার মধ্যেও কাউকে যখন সম্ভাষণ করা হয় বা কাউকে পুরস্কৃত করা হয়, কাউকে সমাদৃত করা হয়, তো সেখানেও রেশা রয়েছে। কারণ যখন দেখে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে এসে দেখে যখন মুখ্যমন্ত্রী রেশা পরে বসে আছে, তো গ্রামে বসে যে জনজাতি রেশা পরে বেড়াচ্ছে, তার মধ্যে গর্ব হয় যে আমি গ্রামে যেটা তৈরি করেছি এত কষ্ট করে হাতে, সেটা আমার রাজ্যের মন্ত্রী অখরা নিজে গলায় দিয়ে রেখেছে। সে আমার কাছ থেকে কোনো কিছু চায় না, বরং আমি এটা গলায় রেখেছি, তার জন্য আমাকে বেশি ভালোবাসে, আমাকে বেশি সম্মান করে। আমার হারানোর কিছু নাই, তার মধ্যে আমি সব কিছু পেয়েছি। এক রেশার সামনে গলায় রেখেছি, তো পুরো জনজাতির ভালোবাসা আমি পেয়েছি, আদর পেয়েছি, সম্মান পেয়েছি। আর তার জন্য আজকে মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব নিয়ে আপনাদের সামনে দাঁড়িয়ে আছি। বন্ধুরা, এটা কোনোদিন সম্ভব হতো না। 30% ত্রিপুরাতে জনজাতি, তাদের আশীর্বাদ ছাড়া, নরেন্দ্র ভাই মোদি আর অমিত ভাই শাহর রণকৌশল ছাড়া কোনোদিনই এটা সম্ভব হতো না। এই সরকার তার জন্য সার্বিক উন্নয়নের জন্য কাজ করছে। আর আজকে 4 দিন যাবত এই ট্রাইবাল কালচারাল যে ফেস্টিভ্যাল হবে এখানে, এই প্রথমবারের মতো ত্রিপুরাতে হচ্ছে। মাত্র 2 দিনের মধ্যে আপনার এই যে উইভিং অর্থাৎ শিল্প বা কারুশিল্প, এগুলোকেও আমরা এখানে পাবো, দেখতে পাবো, আমরা কিনতেও পারবো। তাছাড়া বিভিন্ন জনজাতিদের এখানে তাদের নিজস্ব রুচিসম্মত এবং অনেকটা শুধু রুচিসম্মত না, বিজ্ঞানসম্মতও বটে, হাইজেনিক এই ফুডগুলো প্রক্রিয়া এবং তার সঙ্গে পরিবেশন শৈলী, এগুলো শুধু ত্রিপুরার কেন, সারা ভারতবর্ষেই এটা আগ্রহ হয়ে এসেছে। মনে পড়ে, আমি যখন দিল্লিতে 2 বছর ছিলাম, তখন ওই Mano, obono puila Bharat sadin mani porego Tripura haste India bai jug romani porego puila swkang, for the first time in the history of Tripura, Agartala sohoro Astabal ground, Swami Vivekananda moidano tini omo hai Traditional Food Festival omo khlaijago. Boni bagwi chwng belai gorbo, chwng belai tongthogo. Kwbangma bosor chwng naising tongmani chini hukumu mukumuno Agartala sohoro bo haino chwng, Agartala town o bo haino chwng chini hukumu mukumuno buino phunuknai, buino charwnai, omo hai se uansukmani. Chwng nukha, bigoto 25 bosoro, 30 40 bosoro, je kono tini sorkar, Tripura sorkar, bo kono dino O banigo Tiprasa dophani hukumu mukumuni rwchapmung, mwsamung, tamung, manwi, kanmung, chumung tei dal bidal chamung nungrokni stall achuk rwui banik mwchang rwjakha. Tiprasa hukumu banik tei tero chamung khobwi kubun manwi khwnwi tei stall achuk rwui bwswk tongthokmungni bisingtwi hukumu mukumuno kwthang khe phunukha, khwnai naidi borokni khuktwino. Chini borokni food festival chamani ta belaino bosoro waisa waini chwng mano belaino tongthogo. Tarpore chini tini ni phal kaham no wngkha, motamuti phal baikha tini, nogo bo tongna manwi mungsa kwrwi kha. Tarpore ang kaisa item kwtal khulukha, fruit ice cream hinwi, new item. Amo bo belai khe sell thangkha ani. Tei aboni bagwi no abang sokrang, chini tohan pengjak, tohan pengjak, tohan sokjak khna khainai teibo. Haino tei khaito kaham kurung mane kaham no thangkha. Tini ni din. Tei khna son Boroni tei hortam tongkho. Saltam. Saltamo jotono kobok ano je phai tei naibai tong. Chini oro, chini food festival, chini chamungno hamjaknai rok jotono haibai tong ta. Aswkno. Ekhe hambai, chini o stall ro visit khaimani. Actually, chwng obo phalnani phaiya, chwng obo kaisa exhibition tonimani. Hinkhe jara tabuk town rogo tongnai, mane kami rok, para rogo aswk abo bai ha chalwi tongnai borok to saimaya chini, mane tangmung, chwngmung, twimung, manwi rok borok kaham khe simaya. Chwng abono tini oro Tribal Culture Festival ni bisingtwi, chwng exhibition ni bisingtwi oborokno explore khaikha ta, mane oro je manwi tongmani chwng obo tabuk oro kwbangma swrwngnai rok phaio, hinkhe borok bo je saimaya borok oro nai si mannai je chini borokni bisingo kanmung chumung tei chwng agini simi thwngmung ni simi ri taknani manwi, songwi chanani, mwsanani, obo joto oro chini oro stall o nai mannai. Hinkhe chwng kono chwng stall means chwng phalna bo phaiya, chwng kaisa student, Bru Student Organization, BSM, Bru Snungnai Mtho, ASTD, 2001 o chwng abo registered wngmani, aboni bisingtwi chwng phaio. Nini mung khe? Ani bumung Bobita Reang. Tei lukurokno tini je tongnai rok nugwi mankha tei jara nukya rokno tamo hwnwi kobokna muchung? Ang jotono kobokna muchungo je obo tei program o phaidi, oro omo tei program o phaikha hinkhe chwng chini borokni tamo tong chwng siya rokbo si mannai, hinkhe chwng tabuk jotono saimaya jotono chini chwngni je tabuk ang Reang wngwi tongphano se ang saipai maya joto tamo le tongkho, tamo bahai manwi khe tamo hinjak obo saimaya wngnai. Hinkhe chwng omo tei program rogo thangkha khe kaisa jaga obo nugwi phaikha tei kaisa jaga thangwi nukha. Obo hai khe kisa kisa jaga o thangwi naikha hinkhe chwng saimanai chini manwi rok tamo tong. Ulo bui bai sungjak kha hinkhe oboro bo obo tamo hinkhe chwng nijeni manwi hinkhe chwng saimaya khe obo chini bagwi lachimani kaisa kok. Aboni bagwi ang jotono kobokna muchungo. Obo hai Tiprasa rokni festival o thangkhai phaidi, berai phaidi, nailaidi, silaidi, obo hai kobokna muchungo. Tiprasa dophani hukumu mukumuno bolaiwi banik songchajakha. O banikni bisingtwi kwcham jorani manwi khwnwi wamungrokno nugwi mankha hasteni lukurok. Haini bai hasteni kwrwng kwrwng amchaini Tiprasarokno karwi kubun dophani borokrokbo kuthumani nukjakha tero. Raijak chayatwi thangnai 70 years rwgwi illegal chongmari o vote rwui phaikha. Bharat hani kerong bwchap rwgwi abo illegal rok abotwi chaya. Raida chayatwi thangnai 17 years rwgwi illegal rok chongmari o vote rwi phaikha. Bharat hani kerong bwchap rwgwi abo legal ya. Abotwi chaya wngwi tongmarokno twi khorang tisakha TPF. Bwskangni 18 March o NRC no twi Supreme Court o final saklaimung rwmani ulo NRC rwgwi soi soi Bharat hani borok sai najaknai. Haini bai soi soi NRC phinjak ya sak tei Bharat hani borok hwnwi chongwi najaya sak bwskangni ADC chongmari ta khlai di. Abono karwi lam chaya khe kaitham unreserved achukthai ADC Council o rwjak tongmano dati khe nono nangnai hwnwi tini March ni 11 salmari swrang salo TPF ni bwkhaktwi haste phanai thani deputation rwjakha. Tini deputation rwmano twi satani mothani adongrok saka. Governor of Tripura no chwng memorandum submit khaikha through deputation. Tini ni sini Governor no je memorandum rwmani main uddesho hwnkha khe sinoro je illegal voters, je illegal intruders, je Bangladesh, hai khe puro Pakistan, aroni phaijak rok sinoro tabuk bo Indian Constitution Article number 6 ni mutabek borok o jagani citizen wngya kho. Jehetu tabuk CAA tabuk se phaio, CAA abo implement wngya kho. Hwnkhe borok o jagani legal citizen wngya kho. Hwnkhe oro jeswk for the last 70 years sinoro je election choli tongmani, ADC phano wngthung ba state o phano wngthung, je election choli tongmani abo bebakno according to Indian Constitution abo bebakno illegal tai unconstitutional, undemocratic. Aboni bagwi chwng tini chini Governor no obono chwng saka memorandum ni bisingtwi chini tabuk NRC Supreme Court o 18 tarik March final hearing wngwi tongo. O NRC implement, NRC ni Supreme Court to verdict no hoya sak NRC implement wngwi illegal immigrants, intruders, je illegal voters borokno identify khai o jagani delete khai detain deport khaiya sak porjonto sinoro election ta khai di. Karon bwskango sinoro ADC election phai tongo. most probably May o wngnai, chwng jotono sai mano. Hwnkhe o ADC election o tamo wngkha, chwng thanai 2015 ni simi no jephru ADC election ni swkang chwng aphuru bo haino aro PB Acharya tongphuru memorandum submit khaikha. Aphuru chwng sakha, chini o Tripura hao ADC area o, ADC area jehetu sudu matro chini bukung barani bagwi simi se, oroni je native indigenous people ni bagwi simi se ADC area hwnkhe. ADC area ni meaning tamo? Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Hwnkhe ah jaga o sudu chini borok ni, chini borok bai simi se ah jaga, native people bai simi se ah jaga o vote wngwi ah jaga o gonotontro ni bisingtwi, vote ni bisingtwi ah jaga o ADC gothon khai abono chaloknai, district council no chaloknai. Hwnkhe o jaga chwng nukjakha tamo, o jaga 28 seats ni bisingo, ADC o je 28 constituency bisingo tinta non ST, mane non indigenous, non native people, borokni o jaga o wngkha borok contest khai tongo. Tai arai hoite 3 lakh ni kwbang o jaga o illegal voters, jeta Bangladeshi, hai khe illegal intruders, borok voter tongo. Hwnkhe omo ADC se hwnkhe bahai khe o jaga o illegal voters o jaga o entertain khai tong man, borok bahai khe contest khai tong man. Aboni bagwino chwng thanai 2015 bo obono demand khaiwi je ADC se hwnkhe sudu chini ADC chini bukung barani yago simi se abo chaloknani khomota wngna kwlaio, phatarni borok bahai khe ah jaga o political rights ba voting rights nai man, abono hotao khaidi hinwi chwng 2015 bo chwng memorandum submit khaijak, kintu aboni kunu action wngya. Haini bagwi chwng haino hai tini ADC ni je illegal intruders, illegal voters no hotao khaidi, srai srai chini o jagani hani bwsarokni yago hani bwsarok srai srai illegal voters tanbaiwi je genuine je voter wngyasak poito ADC election ta khaidi. Haini chwng tini chini memorandum o saka. Tai Tripura hasteo jekunu election wngnani hwnkha khe, khainani hwnkha khe puila je NRC khaimani bisingtwi, tabuk Supreme Court o NRC ni final hearing wngnai. Hwnkhe ah jaga NRC exercise khaiwi, implement khaiwi illegal voters no identify khe o jaga rutuk kari bai sak poito chini o Tripura hasteo kunu election ta khaidi hai hinwi chwng chini tini memorandum o governor bai salaikha. Hwnkhe governor chwngno assurance rwkha je bo obono twiwi Chief Election Commission bai salainai, immediately no salainai. Tai chini je memorandum no bo, as well as India government, the Prime Minister, chwng je Prime Minister, President, Honorable Home Minister, Honorable Chief Justice, boni thani bo chwng copy to swikha, Governor assurance rwkha, o bo obono forward khaiwi rohorbainai. Hwnkhe Election Commission bai bo immediately no malaiwi obono twiwi, o issue no twiwi discussion khaiwi action nana hinwi bo chwngno assurance rwkha. Chwng chini governor no tep saka, memorandum ni bisingtwi bo saka je jotodin porjonto chini oro illegal intruders, illegal voters, oro NRC ni bisingtwi borokno tubui kairwi electoral roll ni borokno delete khaiyasak porjonto chini oro election ta khaidi. Hwnkhe election jodi wngya hwnkhe o jaga tamo khe tongnai? Romni tabuk ADC ni meyad pai thangkha. 2020 o May o phai ADC ni meyad painai. Hwnkhe tamo khe tongnai ADC? Hwnkhe chwng saka, chini memorandum bo swikha, tai chini governor bo chwng saka je jotodin porjonto o jaga o free and fair illegal voter cut off khaiwi, delete khaiwi o jaga o srai srai genuine Indian citizen or native people ni srai srai bumung yasak porjonto o jaga election ta khaidi. Jotodin porjonto NRC exercise khaiwi borokno o jaga ni hotao khaiyasak porjonto o jaga o President rule, Rashtrapati sason khai tongnang thung. Karon jehetu oro chwng 70 bosor romwi illegal immigrants rok bai chwng satok pitok khaijak tongo, jeta Indian ni constitution violation khaijak tongo, Indian democracy violation khaijak tongo. Je jaga o nini Manipur ni borok Assam phai vote ri maya, Assam ni borok Manipur o thangwi vote ri maya. Omo hai khe India ni je federal democratic system o bahai khe o jaga Bangladesh ni phainai, uskang phainai borok bahai khe o jaga vote entertain khai tong man. Abo sarasar completely, totally je Indian constitution violation. Indian constitution no mwthangnani hwnkhe, democracy no mwthangna hwnkhe o jaga o jotodin porjonto NRC exercise khaiwi o jaga ni illegal voters rokno hotao khaiyasak Tripura o President rule impose khai tongnang thung. O kokno bo chwng chini governor no srai srai khe saka, tai chini memorandum bo srai srai khe chwng obono mention khaijak. Aboni yago borokno kun kok rok phirok moni rwkha je aborokno twi. Aboni yagulo bo immediately no je Election Commission no ri hinwi bo kok sanai hinwi bo chwngno assurance rwkha. Tai chwng je memorandum submit khaimani abono bo immediately no Honorable Home Minister, Honorable Chief Justice, copy to hwnkhe Prime Minister, President, Home Minister, Election Commission no immediately no rohorjaknai hinwi bo chwngno assurance rwkha. Chwng jokhon kok saphuru chini je chwng Governor bai prai 12.75 ghonta omono twi alochona khai kok saka. Bo chini kokno khub kaham kheno khnakha. Chwngno chini kokno khnaui bo uanajakkha. Bahai khe o jaga nong norok hai tongmani, abo chwng kaham kheno nainai hinwi bo chwngno assurance rwkha. Sir, age rok le rikha waisa? Agi bo chwng rwkha 2015 o, 2015 ADC election swkang. Hwnkhe TPF to chwng vote boycott khai phai tongo. Haini bagwino chwng TPF rok vote boycott khaio. Je o jaga o illegal voters, bo Indian Constitution mutabik o jagani citizen wngya kho. Citizen wngya kho bo vote ri maya Indian democracy o. Hwnkhe bahai khe vote ri tongman, obono mwthak di. Jotodin porjonto o illegal voters no hotao khayasa porjonto oro vote ta na di. Haini bagwino TPF 2015 ni simi chwng vote boycott khaiwi phai tongo, tai Delhi rogo bo chwng movement khaikha, je mane wngkoni bagwi, vote boycott ni bagwi. Jotodin porjonto o jagani illegal voters no hotao khayasa oro vote ta khai di. Free and fair election wngna hwnkhe democratic system o oro vote nanani hwnkhe chwng puila illegal voters no hotao khaigra di. Hwnkhe ADC o je tabuk 28 ta seat ni bisingo tinta seat tabuk Kanchanpur, Monu Soilengta, Masmara, abo bahai khe nini phatani borok illegal intruder, jeta non tribal, non indigenous borok bahai khe ah jaga o ADC o vote bachai tongmankha, contest khai tongmankha. Abo Sixth Schedule je Provision Act, Sixth Schedule Provision Act abo pura violation wng tongma kwlaio. Karon chwng saimano TTADC, TTAADC hwnkhe Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Sudu ah jaga tribal rok simi se vote entertain khainai, ah jaga contest khainai. Bahai khe o jaga o non tribal borok o jaga o vote entertain khai tongmankha. Bahai khe 2.5 hoite 3 lakh ni upor o jaga vote, phatani borok vote rwi tongkha. Jodi omono chwng rukya hwnkhe ek somoyo tamo nai phatani borok teibo habo, ADC o teibo habo, hwnkhe borok o jaga o pura puri ADC no dokhol khai khibinai. Haini bagwino jotodin porjonto illegal voters no o jagani hotao khayasa chwng ADC o bo vote bachaya. O kokno khe saka sir no? Saka chwng. O ja tinta seat o hai khe. Saka, already saka. Chini memorandum mention khaijak tongo. Tai chwng kok salai phuru bo governor no o kokno saka. Hwnkhe bo khub kaham kheno omono seriously nainai hinwi bo chwngno kok rwkha. Tini oro sab sab phaikha? Chwng tini o jaga o ang Bidhan Debbarma, Secretary General TPF, tai Assistant Secretary General chini Biradul Jamatia tongo, tai chini Assistant Secretary General chini Jisu Debbarma tongo, hwnkhe chini yang youth ni Assistant Secretary General chini Kamlesh Debbarma, tai chini Assistant Secretary General chini takhuk Rai Kwchak Jamatia. TTAADC no phan boksing mangra, 125 Sixth Schedule Amendment Bill no pass khlai mangra, aboni bagwino 125 Sixth Schedule no pass khlai mangra hwnwi TTAADC resolution pass khlai central government no rohorna wngthung. Kubuni phasing Khowai Zone Rajnagar TTAADC Office of the Zonal Development Habar nogo bo IMPC ni bwkhaktwi o kaichisini samungno twi deputation rwjakha. Aro bodolni adongrok saka, 125 Sixth Schedule Bill Central habang pass khlaina thangwi tongo, abo TTAADC amchaino teibo se kebel khlaima kwlaio, haini bai o bill pass khlai manglak hwnwi central government no resolution horna nangnai. Obo twi kaichisini samungno twi deputation rwjakha Khowai Zone Rajnagar TTAADC Office of the Zonal Development Habar nogo. Chini jeta nangkukmani 17ta dopha dabino twi chwng tini oro ZDO ni thani chwng, Zonal Development Officer ni thani chwng kaisa deputation rikha. Tamo khe hwnkhe tabuk chwng saimano, bwskango jeta 125 Sixth Schedule Amendment Bill tubui phai tongo chini central government, abono pass khlaina thang tongo. Hwnkhe a bill no chwng chajakya, tamo khe a bill o je tongmani abo hwnkhe chini ADC no teibo kebel khlainai. Aboni bagwi chwng a Sixth Schedule Amendment Bill, 125th Sixth Schedule Amendment Bill, abono chajakya hinwi chini ADC government abono pass khlai rohornani wngthun, resolution pass khlai rohornani wngthun hinwi chwng tini deputation rikha. Aboni logi teibo nangkukmani, abono twiwi 17ta dabi, aboni bisingo nangkukmani hinkhe chini jeta nangkukma dabi hinkhe tumungno central government TTAADC no Jodi no phan rwnani muchung thangkhe, aswk no phan boksa muchung thangkhe, 26 January 1951 o jeta Sixth Schedule jeta swnamjakmani abono implement khlainani wngthun hwnwi chwng, abono rinani wngthun hwnwi chwng tini chwng deputation rikha. Aboni bisingo teibo tongo chini nangkukmani dabi, Sixth Schedule Constitution no soi khe implement ma khlainai. ADC o jeta klaijak general area swnamjakmani, a ADC area no haino hai, haino hai dakti khe hapang ADC area ono tubuna wngthun, dakti khe Tiprasa customary law no implement ma khlainai, Sixth Schedule ni paragraph 3 number no ruksawi, abo hwnkhe 6 number khe lamchaya khe kaitham, kaitham unreserved achukthai ADC o rijak tongmano dakti kheno ma rosanai, ma nornai, abono chwng dabi khlaikha. Tei kaisa hwnkhe haphangni joto awaimung, saklaimung tei swimung, hani lai swimung tei abo hai kubuni swimung rokbo Tiprasa kok bai se ma swinai. Hwnkhe 8 number jeta hwnkhe Tiprasa kokno hasteni board tei university o phwrwngjaknai wngthun, abo subject kaisa chini Kokborok subject kaisa abo daktino ma khlainai, compulsory subject ma, language subject ma khlainai. Hwnkhe tei kisa hwnkhe Tiprasa bisi chini jeta manijakmani chwng manilaimani tring abono a salno lenglamani sal hinwi saklainai wngthun. Tei kaisa hwnkhe Tiprasa hukumu mukumuno ruksawi Tiprasa Heritage Day ma khlainai tei a salno lenglamani sal ma khlainai. Dophani mukumu hukumu manthai tei hano narwknani bagwi kwbangma Tiprasarok thwi rwkha. A thwi rwnairokno muitu khlaiwi, a sohid wngnairokno muitu khlaiwi Tiprasa Martyrs Day ma khlainai tei a salno lenglama salni ma saklainai. Abo kaisa. Aboni bisingo tei kaisa hwnkhe ADC amchaio dakti khe sak hamni sep sap kaham ma khlainai. 13 number khe dakti khe TTAADC amchaino thanglaisu khlainani bagwi malkhung sep sap ma rwnai. ADC area ni joto hati kotorno dati khe doli ma khlainai. TTAADC amchaini joto rwngnok rogo English medium ma khlainai. Tripura hasteo daktino NRC ma khlainai tei CAA hai kerong abono daktino ma swbainai hinwi chwng tini Indian Mongolian People Confederation wngwi chwng tini o dabino twlangkhe chwng tini ZDO ni thani chwng deputation rikha. Hwnkhe chini bwskango chwng phainai salrogo teibo chwng o dabino twiwi chwng andolon khlainai tei chwng council bhavan bo chwng CEM ni thani, chini ADC ni CEM ni thani chwng mo deputation no, mono dabi twiwi chwng deputation rina hinwi chwng thiti khlaijak. Aswkno hambai. TTAADC no phan boksinani mungwi 125th Sixth Schedule Amendment Bill no pass khlai manglak. Aboni bagwi 125th Sixth Schedule pass khlai manglak hwnwi TTAADC resolution pass khlaiwi Central Government no rohornani wngthun. Tumuno Central Government TTAADC no phan rwna muchungkha hwnkhe original Sixth Schedule 26 January 1951 no khlaimano rwnani wngthun. Sixth Schedule Constitution no soi khe implement khlainani wngthun. Obo twi kai chisini samungno twi Zonal Development Officer West Zone Khumulwng TTAADC o IMPC ni bwkhaktwi deputation rwkha tini March talni 11 salmari swrang salo. Tinini o deputation o manjakha IMPC West Zone ni Kasko DO Debbarma no khobwi kubun adongrok. Kok narwkthani IMPC bodolni juda juda samungrokno twiwi kokthumni bisingtwi khurjakha. Hwnkhe number one hwnkhe obo hai TTAADC no phan boksina mungwi 125 Sixth Schedule Amendment abo khlai manglak. Aboni bagwi o Sixth Schedule, 125 Sixth Schedule no bill pass khai manglak hwnwi TTAADC o kaisa resolution pass khlaina central government no rohornani wngthung. Hwnkhe number two hwnkhe tomungno central government TTAADC no teibo phan boksina muchungkha hwnkhe 1951 26 January o je original Sixth Schedule mane abono restoration khainani wngthung. Hwnkhe number three, Sixth Schedule Constitution jeta tongmani abono soi soi khe TTAADC area o implement khainani wngthung. Hwnkhe four, ADC area khopjak thairogo general area swnamjakmani, a ADC area no haino hai dakti khe hapang ADC o phirogwi rwnani wngthung. Hwnkhe five, dakti khe Tiprasa customary law no implement khainani wngthung. Sixth Schedule ni paragraph 3 no rwksawi dakti khe Tiprasa customary law no TTAADC area o implement khainani wngthung. Hwnkhe six, lamchai khe kaitham unreserved achukthai ADC council o rwjak tongmano dakti khe ma rwnai, ma nornai. Seven, haphangni joto awaimung, saklaimung, swimung, hani lai swimung tei abo hai kubun swimungrokno bo Tiprasa kok bai se daktino ma khlainai. Hwnkhe eight point, Tiprasa kokno hasteni board tai university o compulsory subject hinwi daktino ma khlainai. Hwnkhe nine point, Tiprasa bisi tringni puila salno lenglamani sal ma swnamnai. 10 point, Tiprasa hukumu rwksawi Tiprasa Heritage Day ma khlainai, tai a salno lenglamani sal ma khlainai. 11, dophani hukumu, mukumu manthai tai hano narwknani kwbangma Tiprasarok thwi rwkha. A Tiprasarokno muitu khlaiwi Tiprasa Martyrs Day, Martyrs Day, Tiprasa Martyrs Day ma khlainai, tai a salno lenglamani sal ma khlainai. 12 number point, ADC amchaio dakti khe sak hamni seksap kaham khlainani wngthung. 13 point, dakti khe TTAADC amchaio thang laisu khlainani bagwi malkhungni sepsap ma rwnai. 14 point, ADC area ni joto hati kotorno dakti khe town hai khe phano kotor khe khlainani ma wngthung. 15, TTAADC amchaini joto rwngnokrokno English medium o khlai rwnani wngthung. 16 point, Tripura hasteo daktino NRC implement khlainani wngthung. 17 point, CAA no ma swbainai dakti dakti khe. O samungrokni bere kubun tongo, ADC amchaio dakti khe sak hamni sepsap kaham ma khlainai, dakti khe TTAADC amchaio thang laisu kahamni bagwi malkhungni sepsap ma rwnai, ADC area ni joto hati kotoro dakti khe doli ma khlainai, TTAADC amchaini joto rwngnokrokno English medium ma khlainai, Tripura hasteo dakti khe NRC ma khlainai khobwi dakti khlai CAA no ma swbainai hwnwi deputation rwthani sanmung rwkha IMPC ni bwkhaktwi. Swrangsalo All Tripura 10,323 Victimized Rwngphrwngnai Mothani bwkhaktwi panda khlaijak Rabindra Shatabarshiki Bhavan-o. Swrangsalo All Tripura khorok 1323 Victimized Rwngphrwngnai Mothani bwkhaktwi panda khlaijakha Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan-o. O salni pandao khorok 1323 rwngphrwngnairok borokni sebok thithik tongnani bagwi haphangni thani sanlaikha. Pandao manjaknai mothani kasku Pradip Bonik saka, thangnai haphang kerongno twi kichikrang khaimani bagwi khorok 1323 rwngphrwngnairok tabuk edok wngwi ma tongkha tei phainai 31 March jora borokni sebok tongsinai. Tabukni haphang, haphango phainani swkang vision document-o samani tongo khorok 1323 rwngphrwngnairokni samo tongnai hwnwi. O sebok thangmani bagwi kwbangma rwngphrwngnairok sak derakha, baksabo thwibo thangkha, haini bai jora tongsani khorok 1323 rwngphrwngnairokni bagwi mungsaswk khaiya hwnkhe phainai salo juda yapri sejaknai hwnwi rakdama khlaikha haphangno. আমাদের বৈঠকে আমাদের রাজ্য কমিটির একটা পূর্ণাঙ্গ সিদ্ধান্ত হয় যে আপনারা জানেন, 31 মার্চ 2020-তে আমরা সুপ্রিম কোর্টের রায় সাপেক্ষে আমরা চাকুরি থেকে টার্মিনেট হয়ে যাচ্ছি। যদিও বা এটা একটা নির্দিষ্ট সময়ের জন্যই ছিল, কিন্তু বিগত দিনে আপনারা লক্ষ্য করেছেন, বর্তমান যে রাষ্ট্রবাদী দলটা পরিচালিত যে সরকারটা আছে, এই সরকারের যারা আজকের ক্যাবিনেটে আছেন, ওনাদের একটা দলীয় একটা ডকুমেন্টের মধ্যে একটা প্রতিশ্রুতি ছিল, আইন মেনে সংবিধানকে সম্মান দিয়েই 10,323টি পরিবারের চাকুরি সুনিশ্চিত করা হবে, স্থায়ী সমাধান করা হবে। আমাদের হাউস থেকে সিদ্ধান্ত যেটা হয়, আর সময় বেশি দিন নেই, একদম অতি অল্প সময়ের মধ্যে আমাদের কাছে যেটা করণীয়, আমরা মনে করি যে সরকার এটা করতে পারে অতি অল্প সময়ের মধ্যে অর্ডিন্যান্স জারি করে আমাদের জন্য চাকুরির স্থায়ী সমাধান করতে পারে। তো আমরা সংগঠনগতভাবে এবং এই শিক্ষক সমাজের পক্ষ থেকে, যেহেতু ওনারা আমাদের প্রতি সংবেদনশীল, আমাদের চাকুরিটাকে নিয়ে ওনারা যাতে আর বিলম্ব না করে আমাদের জন্য স্থায়ী সমাধানের জন্য অর্ডিন্যান্স জারি করেন এবং সেটা পরবর্তী সময়ে, যেহেতু ওনাদের একটা লিগ্যাল রাইট রয়েছে, পরবর্তী সময়ে আপনার special assembly call করে সেটাকে অ্যাক্টে পরিণত করতে পারেন। যদি সেটা কোনো জায়গা থেকে আপত্তি থাকে, তাহলে সেটা বাতিল হতে পারে। আমাদের তো হারাবার কিছু নেই। তো আমরা এই জায়গায় এটাই দাবি রাখবো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে যে আপনি এক ত্রিপুরা তথা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে গেলে এই 10,323-এর মধ্যে আজকে যারা বর্তমানে 8,837টা পরিবার, যারা দিনের প্রত্যেকটা মুহূর্ত, রাতের প্রত্যেকটা মুহূর্ত, যারা মৃত্যুর একেবারে মিছিলে সামিল হয়ে গেছে, মৃত্যুর পথযাত্রী হয়ে গেছে, তাদের দেহের বিভিন্ন টিস্যু, বিভিন্ন অর্গানগুলো ড্যামেজ হয়ে যাচ্ছে, চিন্তা চিন্তায়, দুশ্চিন্তা, তাহলে সবকা সাথ সবকা বিকাশ কীভাবে হবে? তো আমাদের দাবি, এটাই দাবি, ন্যায্য দাবি যে আমাদের জন্য আপনি এবং আপনার ক্যাবিনেট, আপনারা ক্যাবিনেটের সিদ্ধান্ত নিয়ে আপনাদের ল ডিপার্টমেন্টের কাছে আপনারা পাঠান যে আমাদের জন্য একটা অর্ডিন্যান্স বিল পাস করান এবং গভর্নরের মাধ্যমে সেটাকে স্বাক্ষর করিয়ে, সই করিয়ে সেটাকে পরবর্তী সময়ে আপনারা, যেহেতু এখন অ্যাসেম্বলির কোনো সেশন চলছে না, পরবর্তী সময় special assembly call করে সেখানে ক্যাবিনেটের প্রতিনিধির স্বাক্ষরের মধ্য দিয়ে আপনারা সেটাকে ভ্যালিড করতে পারেন, অর্থাৎ সেটাকে, এই ভ্যালিডেশন লটাকে আপনারা ইমপ্লিমেন্ট করতে পারেন। আপনাদের কাছে লিগ্যাল রাইট রয়েছে। আমজনতা আপনাদেরকে প্রতিনিধিত্ব করার জন্য ক্যাবিনেটে পাঠিয়েছে, আপনারা সেই সম্মান দেবেন। আমরা শিক্ষকতা করেছি 10টা বছর, আমরা পার হয়ে গেছে, কেউ 7 বছর পার হয়ে গেছে। আমাদের মধ্যে অনেক শিক্ষক শিক্ষিকা রয়েছেন যারা master degree holder, triple master degree, যারা পিএইচডি হোল্ডার, কিন্তু আপনারা সেই জায়গায় এদেরকে শিক্ষক পদে রাখতে চাইছেন না, অথচ সাংবিধানিক অধিকার রয়েছে, অথচ মুখে বলছেন যে সংবিধানগতভাবে সাংবিধানিক আইন মেনে তাদেরকে রক্ষা করা হবে। আবার অপরদিকে আপনারা কিসের কারণে 962 জন শিক্ষক, ওদের চাকরি থাকুক, আমরাও চাই, কিন্তু ওরা 30% পেয়েও কেউ কেউ শিক্ষক পদে থাকবেন, তাদের ব্যাপারটা ভ্যালিড হয়ে গেল, কোর্টে সেটা পার পেয়ে গেল, একই নিয়োগ নীতিতে, একই নিয়ম নীতিতে। সেই জায়গায় আমরা কেন? আমরা তো ভূভারতের অন্য রাজ্য থেকে আসিনি বা অন্য দেশ থেকেও আসিনি, আমরা তো পাকিস্তানিও নই, আর আমরা আফগানিস্তানও নই। আমরা এই ত্রিপুরার ছেলে, এই ত্রিপুরার মেয়ে, এই ত্রিপুরার আবহাওয়াতে আমরা বড় হয়েছি, আপনিও বড় হয়েছেন। স্বাভাবিকভাবে এই ত্রিপুরার প্রত্যেকটা মানুষ বুঝে এবং এই 10,323টা পরিবার গোটা রাজ্যের শিক্ষার মানচিত্রে বিগত 10 বছর ফ্রাস্ট্রেশন এবং ডিপ্রেশনে থাকার পরেও শিক্ষার মানচিত্রে একটা উজ্জ্বল দৃষ্টান্ত স্থাপন করেছে, সেটা আপনার সরকারের সবকা সাথ সবকা বিকাশের, সবকা বিশ্বাসের যে গরিমাটা আছে সেটাকেও বাড়াচ্ছে। শুধু তাই নয়, আপনার এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়তে গেলে এই 8,837টা পরিবারকে আপনি মৃত্যুর পথ থেকে আপনাকে বাঁচাতে হবে। তো আপনারা কমিটেড, যেহেতু আপনারা কমিটমেন্ট দিয়েছেন, তাই আপনাদের কাছে বিনম্র অনুরোধ, এই সরকার প্রতিষ্ঠা করার ক্ষেত্রে এই শিক্ষক সমাজ সেই দিন বিগত দিনে আমরা service conduct rule violet করে, অর্থাৎ আমরা সেখানে, আমরা এই সরকারটা আনার জন্য আমরা সেখানে মাঠে ময়দানে প্রকাশ্যে সেখানে হাতুড়া কাছিকে একটা ভোট না দিও, কমলে ভোট দেওয়ার জন্য আমরা স্লোগান তুলেছিলাম। এবং এটা ঘটনা, এটা ত্রিপুরার মানুষ জানে। আজকে অনেকে স্বীকার না করলে পরে এটাই বাস্তব, এটাই ঘটনা। তো স্বাভাবিকভাবে আমাদের অনুরোধ থাকবে, 962 যদি বেঁচে যেতে পারে, তাহলে 10,323-এর মধ্যে যারা আজকে 8,837টা পরিবার, যারা কুরে কুরে খাচ্ছে, যাদের পরিবারের কচি কাচাদের ভবিষ্যৎটা ভরাডুবি হচ্ছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি হচ্ছেন জনদরদি সরকারের, আপনি নিয়ন্তা, আপনি আমাদের ভাগ্যহন্তা। স্বাভাবিক কারণে এই জায়গায় আপনি যেহেতু আমাদের ভাগ্য নিয়ন্ত্রক এবং আপনার উপর যেহেতু জনগণ আশীর্বাদ করেছে, আপনার কাছে বিনয়ের সাথে অনুরোধ করছি, বিনম্রতার সাথে অনুরোধ করছি, আপনি আমাদেরকে বাঁচান। আপনার হাতে সাংবিধানিক অধিকার, ক্ষমতা রয়েছে, এটা লিগ্যাল রাইট। এটা যদি স্কোয়াশড হয়ে যায়, সেটা আমরা মেনে নেব যে আমাদের কপালটাই খারাপ, নসিবটাই খারাপ, কিন্তু আপনি এটাকে ভ্যালিডেশন যে অ্যাক্টটা আছে সেটাকে আপনি ইমপ্লিমেন্ট করুন। আপনার বড় হৃদয়ের পরিচয় দেন, এতে আপনার দল এবং সরকারের গরিমা বাড়বে ত্রিপুরাবাসীর কাছে। এখানে আজকে আপনি ত্রিপুরায় প্রতিষ্ঠা হয়েছেন, বিগত 13 বিধানসভা নির্বাচনে 1.56% ভোট পেয়েছেন। আর সেই জায়গায় এমন কি ঘটনা ঘটলো, মিরাকেল হলো ত্রিপুরাতে আপনি 42.7% ভোট পেয়ে এবং জনজাতিদের 7.5% ভোট পেয়ে আপনি আজকে ত্রিপুরার অভিভাবক হয়েছেন। প্লিজ মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি, আপনাদের লিগ্যাল রাইট রয়েছে, সেখানে সংস্থান রয়েছে, আপনারা আমাদেরকে বাঁচানোর জন্য আন্তরিক হন, আপনাদের বড় হৃদয়ের পরিচয়টা দিন। আমার অনুরোধ, আমার সংগঠন অনুরোধ এবং আমার এই ছোট্টখাট্ট সংগঠন হলে পরেও এটা রুটি রুজির সংগঠন, এটা কোনো পলিটিক্স করার জন্য সংগঠন নয়, এটা কোনো পলিটিক্যাল পার্টির সংগঠন নয়। স্বাভাবিকভাবে আমাদের প্রত্যেকের পক্ষ থেকে আপনার চরণতলে আমরা নিবেদিত প্রাণ নিয়ে বিনম্রতার সহিত বলছি, যদি আমাদেরকে আপনারা স্থায়ী সমাধান করে দিন, এই ত্রিপুরা কেন, এই ত্রিপুরাতে আগামী 50 বছরও যাতে বিজেপি দলটা থাকে, তার জন্য আমাদের আশীর্বাদ থাকবে, আমাদের পরিবারের আশীর্বাদ থাকবে, এলাকাবাসীর আশীর্বাদ থাকবে, গোটা রাজ্যবাসীর আশীর্বাদ থাকবে। যেটা বামেরা পারেনি, আপনারা করে দেখিয়েছেন, এতে আপনাদের গরিমা বাড়বে। O salni pandao mothani kaskuno khobwi manjakha Tangphang Arvind Sharma, Ranjan Nath, Rita Bala Debbarmano khobwi kubunrok. Kogono tongo, o hayungo kebo thwiphlaiya tongmani bagwi phaiya. Jora phaikhe jeswk phano tongthok chathok bai tongwi tongdi, yakarwi ma thango swngcharni joto hamjakma chajakmarokno haino khibiwi. Buphuru sakni pari kwlai kebo sawi maya, jora sokphaikhe saslak maya yang baisano haino khibiwi ma thango. Baksa ba hamya bemar manjagwi, baksa ba mungsa ya mungsa patiwi. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Thangnai 2019 bisi March talni 4 salmario achomsa lahar bwkhakung patiwi yang maisingno yakar langkha takhuk Abhijit Debbarma. Taklai bai bisisa khonka. Thwimani yagulo bihik bwsa bwtwi buma bupha hayung hanok songno maya kagwi kwlangwi ma thangjakha. Thwimani bisisa khonmani salo nono yapharo kha kuar bai khulumung. Motomjak nukhungno khibiwi ma kwlangkha takhuk Rabindra Debbarma. Bisi khonmani salo nono muitu khuwi khatangjagwi kha khamjak nini langmani logisong Bokul Debbarma, sajla Aditya, sajwk Bindiya, nwma nwpha, nwphayung Krishna bai Shambhu, hanoksong Anita, Rita, Susmita, waijwk kususong Bupali, Siuli, waisong Sukulal, Biswa, nwbwnajwk Ibara, nwbwnasa Sagor bai Birat. Swijagwi tongano khao, langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Takhuk Rabindra Debbarma achaikha 1971 bisi November talni 13 salmario, thwikha 2019 bisi March talni 4 salmario. Nikuma Sipahijola hangkorni Sipahijola kami, Post Office Sipahijola, PS Takarjola. Nini thwima bisisa khonmani salo nukhungni tei srangjakni kokborok koktwma channel ni bwkhaktwi nini phola khakchangma mang tongthun tei chuknohao tongthai ham manthun hwnwi swrwngnaijasani thanio biyaijao. Swijagwi tongano khao, langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang lachu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari hwno. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sak duk eba health, personal accident, fire accident wngma rogo insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura. Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak tuk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. ADC chongmari sampai phairwrwk juda juda bodolni bisingo Motha kaklaimani jat nangwi tonglaikha. ADC chongmari sampai phairwrwk juda juda bodolni bising Motha khalaimani jak nanglai tonglaikha. Tini chisa salmari srang salo Tripurani damni tamni jorao Tipra Mothani twidulma bai kaisa Regional Committee khajakha Khowai Hangkor Mugya kami RD block o khopjak Noatisa kamio. O committee khamani pandao narwai wngwi manjakha Sitam Debbarma tei Tipra Motha Khowai Hangkor naikolnai Rajesh Tripura no khobwi kubunrok. Tinini o committee khatani khorok thamchi adongrokno tei Tipra committee khajakha. Kok nathani Mothani adongrok saka, Duna Sora, Khakra Sora khobwi khorok thamchi kaini kaisa committee khajakha. Borokni khakamung bubagrani sati sakalamo jotono phaianw hwnwi. Borok teibo saka, bwskangni chongmarino twi bubagra mungsa saya phiya tinini o kokmalaio borokrok bubagrano hamjago amo buji mankha. Tei phainai salo bubagra phaimani ulo kaisa kok bitiwo thangnai hwnwi bo saka committee ni adongrok. Lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra O Nuna Sora tei Kakra Sora oro twi nai tini 30 jonani committee kaisa khlaijaka chini Tipra Mothani wngwi. Omo khajakmani yagulo chini o Motha teibo ragano aboni bagwino omo khajaka. Chwng kha khlaio bubagrani o sati tolao joto borokno phaianw hwnwi tangwi hwnba o chongmari je ADC ni bwskango phai tongo, chwng bugra tabukbo saklaiya kho, chwng bobtwi chini role wngnai wngya. Phiyaba chwng tinini o meeting o no omono proof khlaio je bororok tabuk Maharaj no hamjagwi o bodolo phailaimani. Chwng bwskango bubagra khna chini bubagra phainai, phaimani yagulo chwng omo achuk laiwi nai, chwng kaisa decision o thangnai, chwng phainai ADC ni chongmari o chwng chini role bobtwi wngnai wngya, abo Maharaj ni decision o chwng nai tong. Tini oro committee khamani hinkhe chini Nuna Sora, Borma Sora ni twiwi tei Kakra Sora ni twiwi local committee khalaikha. Local committee chwng khamani tini chwng 30 jona ni twiwi pasta panchayat o chwng 30 jona ni twiwi chwng committee khalaikha. Chwng oro 30, pasta panchayat ni chwng je 30 jona chwng committee khalaimani, chwng chini Maharaj ni banner o chwng phaimani hinkhe bini kok kubui bai, bini samung kubui bai chwng oro chwng committee khalaio. Ang tabuk sinimung rinai chwng tini je committee khalaimani, ek number hwnkhe chini president wngkha hwnkhe chini borom gwnang Sumen Debbarma, hwnkhe vice president hwnkhe Reboti Debbarma, tin number o hwnkhe secretary Dinesh Debbarma, char number o hwnkha hwnkhe assistant secretary Bijoy Debbarma, pas number o hwnkhe cashier, assistant secretary, omo se assistant secretary Domen Molsom, hwnkhe cashier hwnkhe Gobindo Manik Molsom. Chwng omo je tini chwng khalaikha, omo chwng khamani tini jora hwnkhe chini Nuna Sora, Borma Sora, Kakara Sora ni twiwi chwng kaisa tini khai Manik Bazar, omo hai khe chwng tini paikha, pasta panchayat jora chwng tini paikha, hwnkhe omo chwng, omoni bisingo chwng decision nahalaiwi chwng tai 2-3 din pore no chwng tai 14 ta tai bad baki tini je phaiya rokno chwng tai 2-3 din ni pore no chwng committee khajaknai. Ani bumung hwnkhe Ramthiang Lima Molsom, ang Nunasrani no. Tini o committee khathani kasku chongjakha Sumen Debbarma, kasku yakchu Bijoy Debbarma, tangphang Dinesh Debbarma, tangphang yasku Reboti Debbarma akosong. All Tripura Book Seller tei Publisher Association ni bwkhaktwi lahar himbotok tei lukuthum achuk choba khlaijakha tini srang sal chisa salmario. All Tripura Book Sellers tei Publisher Association ni bwkhaktwi lahar himbotok tei lukuthum achuk choba khlaijakha tini srang sal chisa salmario. Lahar himbotok tei lukuthum achuk choba khamna tei satani mothani kasku Uttom Chakraborty saka, thangnai 2018-19 bisio haste hapang waisa bai puila rem ni simi rem chuku jora joto syllabus swlai rwkha. Aswk simiya rem chisa tei rem chinwi bo syllabus swlaijaknai. Haini bai mothani bwkhaktwi haste haphangno sanmung rwjakha, waisa bai syllabus swlaiya karwi kaisa kaisa khe sani wngthun. Abono rwng montri bo gosiwi nakha, phiya bijap baniya khainairokni sanmungno rwliya. Haini bai bijap baniya khainairok rangni biyal wngwi tongkha hwnwi sakha mothani kasku. একটা জিনিস লক্ষ্য করে আমরা প্রত্যেকে যে জানি, বিদ্যালয় স্কুলের বই দেওয়ার যে নেগেটিভ দিক। The All Tripura Book Sellers and Publishers Association-এর সারা রাজ্যব্যাপী 1200-র উপরে যে আমাদের ব্যবসায়ী সদস্যরা আছেন, তারা আজকে খুবই সংকটের সম্মুখীন। আমরা জানি 2018-19 নতুন শিক্ষাবর্ষে রাজ্য সরকার সমস্ত ক্লাসের বই সিলেবাস পরিবর্তন করেছেন, যার ফলে সমস্ত পুস্তক ব্যবসায়ীরা রাজ্যে লক্ষ কোটি কোটি টাকা আর্থিক ক্ষতির শিকার। এরপরও নবম এবং একাদশ শ্রেণী এবং দশম এবং দ্বাদশ শ্রেণীর বইগুলো রাজ্য সরকার সিলেবাস পরিবর্তন করে নতুন করে ছাপিয়ে এনেছেন এবং সেই বইগুলি রাজ্য সরকার বিদ্যালয় শিক্ষা দপ্তরের মাধ্যমে প্রতিটি স্কুলে শিক্ষক শিক্ষিকাদের দিয়ে নগদ টাকার বিনিময়ে বিক্রি করছেন। এতে আর্থিকভাবে ক্ষতি হচ্ছে আমাদের। আমরা রাজ্য সরকারের দাবি জানাচ্ছি, এই বইগুলো স্কুলে বিক্রি না করে তথা স্কুলকে বাণিজ্য প্রতিষ্ঠানে পরিণত না করে আমাদের যারা ব্যবসায়ী আছেন তাদের হাতে বইগুলো তুলে দিয়ে শিক্ষার সম্প্রসারের জন্য আমরা অতীতে যেভাবে এই রাজ্যের ভূমিকা নিয়েছিলাম, যেন বর্তমান থেকে ভবিষ্যতের দিকে সেভাবে এগিয়ে যেতে পারি। আমরা রাজ্য সরকারের কাছে অনেকবার দাবি জানিয়েছি, আমাদের দাবির প্রতি রাজ্য সরকার মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী কর্ণপাত করেননি, বারবার আমাদের সঙ্গে টালবাহানা করেছেন, সময় অতিবাহিত করেছেন, কালক্ষেপ করেছেন। বাধ্য হয়ে আজকে আমরা পথে নামতে বাধ্য হয়েছি। আমাদের এই দাবি, আমাদের বাঁচার দাবি, ন্যায্য দাবি। আমাদের দাবি হলো, রাজ্য সরকার স্কুলে যে সমস্ত বইগুলি বিক্রি করছেন, সেই বইগুলো স্কুলে বিক্রয় না করে আমাদের অ্যাসোসিয়েশনের সমস্ত পুস্তক ব্যবসায়ীরা যেন বিক্রি করতে পারে এবং তাদের জীবন ও জীবিকার পথকে সুগম করতে পারি, এই দাবিতেই আমরা আজকে রাস্তায় নামতে বাধ্য হয়েছি। আপনারা দেখবেন, সারা রাজ্য থেকে, প্রতিটি মহকুমা থেকে সমস্ত পুস্তক ব্যবসায়ীরা আজকে আগরতলা রাজপথে নেমেছে নিজেকে বাঁচার জন্য। রাজ্যের পুস্তক ব্যবসা এবং পুস্তক প্রকাশনা শিল্পকে টিকিয়ে রাখার স্বার্থেই আমরা আজকে পথে নামতে বাধ্য হয়েছি। আমরা আপনাদের মাধ্যমে রাজ্য সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি, ভারত সরকারের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী এবং মাননীয় মানব সম্পদ দপ্তরের মন্ত্রীর নিকট আমাদের মানবিক আবেদন, আমাদের বাঁচার অধিকার দিন, আমাদের ব্যবসা আমাদের হাতে ফিরিয়ে দিন। সরকারকে আমরা আহ্বান জানাচ্ছি, বিদ্যালয়কে আর ব্যবসায়িক প্রতিষ্ঠানে পরিণত করবেন না। আমরা যারা ব্যবসায়ী হিসেবে সমাজের স্বীকৃতি আছে, নোবেল বিজনেস হিসেবে প্রত্যেকে জানে যে পুস্তক ব্যবসা একটা নোবেল বিজনেস। এই বিজনেসকে আমাদের বাঁচার সুযোগ দিন এবং রাজ্যের শিক্ষার্থীদের যাতে আমরা 12 মাস যেভাবে বই দিয়ে এসছি, শিক্ষা সামগ্রী দিয়ে এসছি, সেটা যেন দিতে পারি। রাজ্যের শিক্ষার অর্থনৈতিক যে সুকাঠামো আছে, সেই কাঠামো যেন ভেঙে না যায়, সেই জন্য আমরা রাজ্য সরকারের সবকা সাথ সবকা নীতির স্বার্থেই আমরা বলছি, আমাদেরকেও সবকা সাথের অংশ হিসাবে, অঙ্গ হিসাবে আমাদের গ্রহণ করুন এবং আমাদের বাঁচার সুযোগ দিন। আজকে সারা রাজ্য থেকে প্রায় 800 থেকে 1000 লোক, মানে 1000 পুস্তক ব্যবসায়ী রাস্তায় নেমেছেন। আমরা রাজ্য সরকারের কাছে মানবিক আবেদন জানাচ্ছি, আমাদের বাঁচার সুযোগ দিন। রাজ্য সরকার যেন সরকারি স্কুলগুলিকে বা সরকারি সমস্ত স্কুলগুলিকে বাণিজ্যিক প্রতিষ্ঠান থেকে বিরত রেখে আমাদের মাধ্যমে বইগুলো বিক্রয়ের সুবিধা দেন এবং আমাদের বাঁচার অধিকার দেন। এটাই আজকে আমাদের দাবি। এই দাবি আমাদের ন্যায্য দাবি, এই দাবি আমাদের বাঁচার দাবি। আপনার নাম? আমার নাম উত্তম চক্রবর্তী। O salni lahar himbotogo hasteni khorok sai saini slai kwbang bijap phalnairok manjakha. Lahar himbotok tei lukuthum achuk chobani ulo montri bokhorok thani sanmung bwlai rohorjakha. O salni lukuthum chobao manjakha mothani kasku Sridam Sahano khobwi kubun bijap baniya khainairok. Nok bukchao sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani patiukha Akhaura Road amchaio. Nok bukchao sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani patiukha Akhaura Road amchaio. Nokphangni mung Subho Chandra Das, bo Kolkatani nogo kiphilwi nogo sikok hamani ter mankha. Khokjakmani koktwma manwi thangwi soikha Bortola pharini police. Patimano twi nokphang Subho Chandra Das sakha. এই যে, মানে, চাবিগুলো ছিল। এটা চাবি আমি লাগিয়ে রাখছি, যাতে, মানে, এটা হলো 92 লেন, ওয়েস্ট জয়নগর, বন্ধন ব্যাংকের উল্টা দিকে আর কি, এটা আখা রোডে। তো জানুয়ারি 21 তারিখ আমি বাইরে গেছিলাম, মিসেসের শরীর খারাপ, অসুস্থ, চিকিৎসা করার লেগে। তো ওইখানে যাওয়ার পরে একটু মেজর ডিজিজ ধরা পড়ছে, পড়াতে ওইখানে চিকিৎসা করতে সময় লাগতেছে। এখন মিসেস আসে নাই, আমি আজকে আইছি। আজকে দুপুরে ফ্লাইটে আইলাম, আইয়া তালা চাবি খুললা, সামনে দিয়ে সুন্দর, সব ঠিক আছে। চাবি খুললা ঘরে ঢুকতেই দেখি যে সব লণ্ডভণ্ড। তো লণ্ডভণ্ড দেখাতে আমার মনে হয়েছে যে তাহলে তো চোরের হাত লাগছে। চারিদিকে প্রত্যেকটা রুমে সব মানে লণ্ডভণ্ড করে রেখে দিচ্ছে। তারপরে বাথরুমের সামনে গিয়ে দেখলাম জানালাটা গ্রিল ভেঙে লাইছে, গ্রিলটা ভাঙিয়া ওই গ্রিলটা দিয়ে ঢুকছে, বাইরেছে। দরজা খুলছে না কোনোটাই। এই গ্রিলটা দিয়ে জানালা দিয়ে আইসে গেছে, গ্রিলটা ওই সাইডে রেখে দিছে, সুন্দর করে রেখে দিছে। আর কি একটা রডের টুকরা একটা ফালাই গেছে, পিছনে আছে দেখলাম। তো কি নিছে না নিছে, কি ক্যাশ টাকা তো কিছু ঘরে থাকেই, আর সোনা দানা জিনিস কি নিছে, আমার মিসেস তো আইছে না, আমিও কই পারতাম না কি আছে না আছে, কিন্তু দুনিয়ার তো সব লুন্ডাইছে। এই আর কি, লণ্ডভণ্ড সব করে রেখে গেছে। মানে কতটুকু কি নিছে, টাকা পয়সা তো 1000-2000 তো টাকা থাকেই, মানে আরও কি আছিল, হ্যাঁ, সঠিক। পুলিশে জানাইছেন নি? হ্যাঁ, থানাতে গেছিলাম, ওয়েস্ট পিএসে। প্রথম তো ফোন করি, ফোনটা নাম্বারটা নাকি তারা চেঞ্জ দিছে। তারপরে গিয়ে কইলাম যে, "আরে, ফোন দিয়ে বাজে না।" কয়, "আমরা তো ফোন ঠিক আছে।" দেখলাম না, তারা ফোন ঠিক আছে, আমার সামনে ফোন করছে, ঠিক আছে। তারপরে যাক, আমার আবার নাম্বারটা দিছে, নতুন একটা নাম্বার তারা। আর পুলিশ আইছে নি এখন? না, আমি নাম ঠিকানা আমার লেখা রাখছে, বন্ধন ব্যাংকের উল্টা দিকে লেখা রাখছে, কইছে আইতে আছে যান, কিন্তু এখন পর্যন্ত আইছে না যদিও। তো আসলে আমিও সারাদিনে সুগার রোগী, হ্যাঁ, এখন ঘরে হাত দিতে পারছি না, কিছু খাইতেও পারতেছি না, কিছু করতে পারতেছি না, এই হলো অবস্থা। আশেপাশে আপনার কেউরে সন্দেহ আছে? এটা কি আমি কইতে পারবো? কারণ কোনো সময় মনে হচ্ছে না তো। সন্দেহ তো কইতে পারতাম না। আপনার নাম আর বাড়ির ঠিকানাটা একটু বলুন। এটা 92 লেন, আর হ্যাঁ, 92 লেন, আখা রোড, বন্ধন ব্যাংকের উল্টা দিকে, ওয়েস্ট জয়নগর। নাম সুবোধ চন্দ্র দাস। Kobonno tongo, o hayungo kebo thwiphlaiya tongmani bagwi phaiya. Jora phaikhe jeswk phano tongthok chathok bai tongwi tongdi, yakarwi ma thango swngcharni joto hamjakma chajakmarokno haino khibiwi. Buphuru sakni bari kwlai kebo sawi maya, jora sokphaikhe sasilap maya yang baisano haino khibiwi ma thango. Baksa ba hamya bemar manjagwi, baksa ba mungsa ya mungsa patiwi. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Thangnai 2019 bisi March talni 4 salmario achomsa lahar khakoi patiwi yang masingno yakar langkha Pabitra Debbarma. Taklai bai bisisa khonka. Thwimani yagulo bihik bwsa bwtwi buma bupha hayung hanok songno maya kagwi kwlangwi ma thangjakha. Thwimani bisisa khonmani salo nono yapharo kha kuar bai khulumung. Motomjak nukhungno khibiwi ma kwlangkha takhuk Rabindra Debbarma. Bisi khonmani salo nono muitu khuwi khatangjagwi kha khamjak nini langmani logisong Bokul Debbarma, sajla Aditya, sajwk Diliya, nwma nwpha, nwphayung Krishna bai Shambhu, hanoksong Anita, Rita, Susmita, waijwk kususong Bupali, Siuli, waisong Sukulal, Biswa, nwbwnajwk Ibara, nwbwnasa Sagor bai Birat. Swijagwi tongano khao, langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Takhuk Robindra Debbarma achaikha 1971 bisi November talni 13 salmario, thwikha 2019 bisi March talni 4 salmario. Nikuma Sipahijola hangkorni Sipahijola kami, Post Office Sipahijola, PS Takarjola. Bini thwima bisisa khumna salo nukhungni tei swrangjakni kokborok koktwma channel ni bwkhaktwi bini phola khakchangma man tongthun tei chuknohao tongthai ham manthun hwnwi sranai jasani thanio biyaijao. Swijagwi tongano khao, langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabo sike kaham bo bithi mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lamatwi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rogo insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.